Liuhusi diskursu iha primeira Konferénsia Loron Nasionál Veteranus iha Sentru Konvensaun Dili, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo husu ba povu tomak, liuliu veteranu sira, atu sai referénsia no transmite valores ba sosiedade tomak, hodi harii soberania nasionál no promove dezenvolvimentu ba oin. Batalla hasoru okupasaun remata tiha ona. Maibé luta ba reforsa soberania no dezenvolvimentu ita-nia rai doben ida-ne'e sei nafatin hanesan ita hotu hatene. Prosesu luta ba libertasaun povu ida-ne'e nian presiza partisipasaun ema hotu-hotu nian. Presiza partisipasaun povu ninian. I veteranu sira tenke sai referénsia para atu bele transmite valores ne'e iha ita-nia sosiedade, para atu nune'e ita bele harii no hametin ita-nia soberania nasionál, ita-nia Estadu de Direitu Demokrátiku, i atu bele hala'o dezenvolvimentu ida-ne'e ho valores sira hotu ne'ebé ita sei lori. Iha fatin hanesan, eis-Prezidente Repúblika Taur Matan Ruak enkoraja veteranu sira atu sai autór ba prosesu dezenvolvimentu ekonomia país nian. Se imi la define, la redefine imi-nia papél iha prosesu dezenvolvimentu ekonómiku sosiál país nian, entaun imi-nia espíritu de rezisténsia, espíritu de luta ne'e akabou. Husi atores sai fali ba observadores. Ita-boot sira haree took imi-nia fatin. Ha'u lembra katuas ida iha Letefoho. Sira dehan Padre Domingos ninia maun, mas ha'u la hatene. Ha'u mós momentu ne'e la'ós nia. Nia dehan hanesan ne'e: "Señór Prezidente, ha'u veteranu. Ha'u fulan-fulan simu osan. Mas ha'u la halo buat ida. Ha'u moe fali. Nusá mak imi la fó servisu ba ami?" Ha'u dehan, katuas, ha'u la'o Timor laran ne'e tomak hotu. Ha'u foin rona buat foun ida. Ema buka se husu servisu. Simu osan, mas sei hakarak servisu. Tan barak ne'e simu servisu, simu osan, mas lakohi servisu. Ha'u dehan ba nia parabéns. Ha'u hanoin imi tenke funsaun ida iha prosesu ida. Tanba ne'e ita valoriza oinsá maka organiza an. Sosiedade ne'e tenke organiza an politikamente i sosialmente. Marka mós prezensa iha primeira Konferénsia Loron Nasionál Veteranus ne'e, Primeiru-Ministru Mari Alkatiri, membru Parlamentu Nasionál, membru governu sira, estudantes no entidades relijiozas balun. Isaías Fernandes, Juvial da Costa, GMN.